kita di Bengkulu Tengah, tepatnya di Desa Bukit. Nah, untuk teman-teman yang penasaran bagaimana keindahan air terjun You itu, said yuk that ikuti we perjalanan saya. would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere, but you're out. Tell me you won't be there. I gotta learn how to. Nah, untuk mencapai air terjun tersebut, kita harus melewati jalan seperti ini dulu, teman-teman. Tetapi akan terbayar dengan keindahan yang akan kita peroleh ketika berada di situ nanti. Kita sudah sampai di lokasi air terjun yang saya maksud nih, teman-teman. Nama air terjun ini adalah air terjun Cursa, di mana pemandangannya sangat indah, bukan? Nah, bagi teman-teman yang berkunjung di sini, untuk aku jalannya sudah terbagus dan pemandangannya juga sangat indah sekali. Now I'm running away, my dear, from myself and the truth I fear. My heart is beating, I can't see clear. How I'm wishing that you were here.